بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Тахана изхӀар лаьцна дуьйцур ду вай, Дала мукъалахь. ИзхӀар хӀун ду? Иза массарел ала мегар долуш атта йолу правило ю хӀара. ХӀунда аьлча кхузахь цхьа гӀунна яла ца еза, цхьа хӀуманна ца деза, кхузахь и нун элп ша ма-дарра хьан гучудаккха дезаш ду-кх вай. ТӀаккха изхӀари ши элпаш ду. Уьш хӀоккхахь вайца билгалдогӀу. ХӀара ялх элп изхӀарица догӀуш. ХӀара ялх элп дешан, нун, сукун йолу нун, я нун в танвине наг сан дена хилахь, и ша ма-дарра хьан гучудаккха дезаш ду. Масалан, элпаш хӀамза, хӀа, Ӏайн, хьа, гӀайн, хо ду шуна. Хаа дезаш ду. ТӀаккха, масалан, ман амана. ХӀинца вайна хьан дена сукун йолу нун ду. Цул тӀаьхьа дена хӀамза ду. Вайн ма-хаъара, сукун йолу нун деъча идгӀам хуьлийла, я икълаб хуьлийла иза, я кхийолу правило хуьлийла иза, беда башхалла яц, хӀара изхӀар йоцург, вайн кхузахь хӀара гучудоккхуш дацара, хӀара дӀадаьккхина хуьлуш дара, тӀаккха кхузахь я гӀунна яла йора, я шен кхийолу цхьа правило хьан яла йора цунна царна. Амма и сукун тӀехь гуш ца хуьлура, а кхузахь хӀокху правило тӀехь ша ма-дарра и нун хьан гучудаккха дезаш ду-кх вай. Танвинца хуьлийла иза, я ша иштта хьан догӀуш хуьлийла иза. Ман амана, янхӀавна, анӀамта, фасаюнгӀизуна, лаӀафуввун гӀафур, къавлан гӀайра, гӀафурун хьалим, ва жаннатин алфафан. ХӀинца кхузахь вай танвина дам ша ма-дарра дӀахӀоьттина ю, кхузахь а ю, кхузахь а ю. ТӀаккха Къуръан чохь хӀун подсказка хир ю цунна аьлча, Къуръан чохь дуьххьара подсказка ма сукун ша ма-дарра хьан гучудаьлла хир ду цига тӀехь, нун тӀехь. ШолгӀаниг и танвина фатхьа хуьлийла я касра хуьлийла, ша хила ма-еззара дуьхьал-дуьхьал дӀахӀоьттина хир ю. Шен и дамми, шен шеца йогӀуш йолу шен и форми танвини, иза а ша ма-дарра дӀахӀоьттина хир ю. Буква лам вай дийца оьшуш ду аьлла ца хета суна, лам массарна дойуш ду вайн, Дала мукъалахь, шена луучу вайуьйшийла иза. ТӀаккха тахана долу сурата Аль-Фалакъ ду, Фалакъ дешале повторение сукун йолу нунов танвине дуьйцур ду вай. ТӀаккха доцца дийча вайн, вай элпаш дуьйцур ду кхузахь. Правилаш вайна общий массарна, Дала мукъалахь, хууш ю. ТӀаккха дуьххьарниг аль-ихфа тӀе дӀадуьйлур ду. Ихфа шорта элпаш доьлур вай. ИзхӀар дӀадуьйлур ду, атта хир ду вайн дийца. ИзхӀари вай мала ялх элп дар, вай уьш дийцар. ХӀамза, хӀа, Ӏайн, хьа, хойн, гӀайн, хо. Икълаби ба ду. Я идгӀам ярмалуна. Я, ро, мим, лам, вав, нун. И дисина долу шадолу элпаш ихфаи ду. Нагахь санна церах цхьа правило вайн ца кхетта делахь, я йицъян делахь, видео вай яхана йолу, хӀора правилона яхана йолу видеона юха дахана лаадоьху хьовсар дехар ду, хӀунда аьлча кхидӀа и правилаш йовза езаш ю. ТӀаккха хӀара сурат Аль-Фалакъ массарна дойуш ду, рассвет олу цунах, тӀаккха дӀадуьйш вай, Дала мукъалахь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. ХӀокхунна тӀехь вай урок дӀаяьлла. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀна хастам бу. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.